亲爱的同学们，我是小丫老师。今天我们来学习字母 G 在单词中的发音。G G G G G G G G。我们来学习单词的自然拼读练习。G G Game G G Game G G Gate G G Gift G G Girl G G Give G G Glad G G Goat G G Gold G G Good G G Grade G G Gray G G Grow G G Green G G Go G G Glue G G Glass G G Glade G G Globe G G Going G G Gone G G Goose G G Grace。 今天的内容你学习了吗？喜欢小丫老师双击加关注，每天一起学英语。